Daaih i norm hnangv. Daaih i norm yaac duqv lorqc, da'faanh buonv duqv zuqc mbopv hnangv. Nyungc meih ga'haaix mingh nzunc meih mingh haaix bung? Oc, nyungc mingh saau jienv mingh mangc gaax. Ziangh hnoi buonv duqv dauh nyei jangv ninh. O, saau lorz mbopv orqc gauh. A'jangv haiz korqv korqv ndorm maengx guaax ndiangx-dueiv heuc wuov, meih mingh cienh mangc gaax oc. Mv buatc naaiv mangc daaih daaih maaih mbopv nyei orqc gauh orqc, deix dorngx naaiv. A'jangv buonv gau maengx congx nduov nziangc wuov dauh lorz buatc nyei aqv. Biaux nyei, mv duqv nor. Mbopv. Haiz ndiev huaav ga'ndiangx haiz mangc gaax. Yie naaic nor, buonv nongx oc. Yiem naaiv guaax. O, nongx. Buonv nongx gauh. Yuv, naaic hnangv naaic seix gauh hnangv king aqv. Haav, meih mingh dorngc nyei gauh, yie wuov bung aqv. Meih da'nqaang mingh dorngc aqv, meih mingh zuqc bung. Congx nziangc zuqc maiv longh mingh, mingh dorngc nzuonx nqa'haav bung. Mv zeiz yiem bung, meih mingh dorngc, a'jangv meih buonv yiem bung, a'jangv naaic meih mingh dorngc nyei loh. Buonv liuz mbopv tiux jiex mv bung daaih. Naaiv, o, gauh mangc gaax, yie haiz daaih mv buatc. Hnangv nor. Buonv ndortv, gatc jienv maah, gatc ndortv ndiangx. Haiz, ndortv njiec ndau. Yiem ndau guaax ndiangx naaiv. Haiz mangc gaax yiem zungh ndiangx naaiv. O, ninh daaih nyanc zungh, zungh ndiangx-biouv. Mv buatc oc. Mbuo i dauh piatv naaic niaa, mv duqv niaa. Buonv duqv go deix mv baac oc. Nyei korv-fiqv daaih dingc loh nyei. Muangx gaax maengx ndiangx-dueiv guaax gaetv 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 deix gauh. Ni, ndau guaax ndiangx gaetv gaetv deix naaiv mbopv mbuo. Ndau guaax haiz yie ziux fai naaic ndiangx gaax, ndau guaax naaiv. O, naaiv ndiangx hlang haic naaiv, mangc mv buatc saah. O, faaux domh ndiangx naaiv. Mv buatc, ziux jienv meih hnangv mv buatc mbopv. Buonv longx. Nziangc gorngv naaiv maaih naaic congx. Tiux nyaqc, tiux ga'deix ga'deix ga'deix. Tiux njiec huaav nyaqc. Yaa, naaic yunh yaac nzengc nyei naaic. Hnangv zoux lomh gau ih horh mbuoqc maiv haqv. Aengx ga'deix ga'deix dapv mingh zunc aqv, tiux zunc aqv, mingh zunc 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 zunc. Ninh mun nyaqc, mun nyaqc. Baac ndortv haaix ndau gau? Naaiv ndau njang deix nyei, mv lorz mv buatc. Lorz nongx deix gaax ndau. Bieqc ndau ndiangx-ndiev ndau hnangv lorqc, ndiangx-gorn haaix ndau ndiangx-huv. O, mbopv nyaiv ndau ndiangx tatv nzengc. Mangc daaih mv daic, maanc lorz gau. Corc zuqc nor, ninh daic ndau mbuo lorqc, daaih mv zuqc mbuo lorqc gauh. Siepv haic. Buonv leiz duqv lorz mv baac yunh lom faaux lom njiec. Se ndiev saax, se ndiev lorz cie aqv. Saax caa cie lorz mv buatc mbopv aqv. Hnangv naaic maah, nyungc mbuo se saau jienv ga'naaiv jauv mingh nzuonx maah. Dieh hnoi mangc gaax, dieh nzunc hnangv nzunc nor, daaih hnangv nor ziangx daaih gauh buonv duqv nduqc dauh mbopv hnangv. O, mbopv nyanc naaic, ndau wuov ndiangx-saeng zaah ngaatc mingh, dauh dorv naaic. Mv zeiz lauz gauh naaic, ninh, o, naaic ninh lauz lorqc. O, ninh ngaatc naaic, guaax naaiv, guaax naaiv lauz. Dongh nor naaiv ninh lauz naaiv. Ih hnoi mbuo nzuonx loh, muangx aqv liuz, yie mbuo daaih taux naaiv saau jienv lomc mingh yaac ziux deix nangx. Bun mbuo yietc zungv mangc haaix nziaauc lomh nzoih jatv. Zoux haaix nziaauc bun mbuo lomh nzoih zungv jatv. Mbuo haaix norm dorngx kuh jatv nor, mbuo tengx jienv mbuo jatv naaiv, mbuo ziux naaiv buonv mbopv nyei jauv nyei eix leiz hnangv nor. Hnangv oc. Mbopv yaac mv duqv a'jang, ninh buonv i dauh mbopv piatv mi'aqv. Gengh buonv mbopv yaac piatv mi'aqv. Mv nzunc naaiv lorz mv duqv mbopv maiv, yie mbuo ziux deix mbuo fangx hietv naaiv bun mbuo mangc aqv. Yie mbuo aengx saau jienv cuotv ndiev cie liuz yie mbuo nzuonx aqv. Naaiv yie mbuo zoux haaix nziaauc ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv tengx jienv mangc hnangv oc. Haaix norm dorngx kuh jatv mbuo yaac caux jienv yie mbuo jatv. Laengz zingh oc. Nyei yie mbuo mv norm video aqv, ziangx njiec mbuoqc naaiv aqv, jiex mingh aqv, aengx ganh buangh jiex dieh kuaaiv. Dieh nzunc hnangv, mv nzunc nyei hnangv nor hnangv oc. Nyei mbuoqc naaiv hnangv. Nzuonx loh, mv nzunc naaiv ninh yangh jauv mingh jomc huaav nzuonx loh.